Moni teenage yake nde nkhani imene akuti yachitika ku Nigeria kumapeto kwa November komweko 3 weeks ago. Mayi uyu zina lake Victoria Emmanuel wa zaka 23 atamagwira ntchito ku hotel. Ananyamuka ndi bambo wina amene amagwira naye ntchito ati zina lake Shadrack Michael wa zaka 28. Bamboyo anatengana akuti amayenera kupita kukatenga zinthu kaya za kunsika zosamveka bwino zomwe amatenganirana fa Shadrack andone kuti anali mchibwezi chake chokhazikika. Anapezeka kuti atatengana akanyamula katundu akuti akasiya ku market, koma Shadrack ananena kuti tiye kaye ku nyumba kwanga tikatenge zinthu za birthday yako. Kumuuza Victoria uja ndio sananyamuka awiri ulendo ku nyumba kwa Shadrack. Ndi Shadrack analandira phone kuchoka kwa chibwezi chake dzinake Choma Michael. Ndi Shadrack anamuuza kuti usabwere ku nyumba kwanga lero. Ndi Choma ananena kuti ndisabwere, aliye usabwere. Atanangoti okay sindibwera. Koma Choma ndimaona muwawa atanapanga suspect kuti ndiye kuti kulinzi mayi kumeneko. Choma ananyamuka nthawi yomwe ananena kuti sindibwera, koma ananyamuka nthawi yomweyo kupita konko. Atapitadi anakampeza Shadrack ndi Victoria. Victoria o analali kumeneko akuti akudikirira kaya akuti akatenga zinthu za birthday yake kaya simakhala bwanji. Ndi Choma ati sanalongolole anangoti ndifuna ndikasambe kaye. Adatenga madzi kuyika pa moto. Madzi aja sanawire anapezeka kuti kuka inazima. Ndi ananyamula madzi aja ulendo nawo kapempha kwa neighbor kuti ndifuna kuti ndikasambe koma moto wazima, ndifuna ntentese madzi angawa. Atanayika madzi pa moto kuti kwa neighbor kumadikirira kuti madzi atenthe awiri. Nthawi yonseyo Victoria akadali ku nyumba kwake kwa Shadrack kuja ndi Shadrack ati madzi aja mpaka anabwata. Madzi awira ananyamuka Choma kunyamula madzi ulendo nawo ubwerera ku nyumba. Shadrack nthawi imene atatuluka panja kaya mayankhula ndi ndani. Choma analowa nyumba ndi madzi owira aja, Victoria ali momo. Shadrack anangomva kufuula. Choma madzi aja anamukhuthulira Victoria. Mene kuti uzatani ku nyumba kwa chibwezi changa. Anamuthira madzi nkhope, khosiri, nsanawo, mkono. Kuona video yake uchita kuopsa. Anamuonongeratu. Anangomuthira madzi nkuthawa. Atamulandanso phone. Choma yonayonso wa zaka 23. Shadrack basi manguti alowera uku. Mamoda athamange naye munthu kuchipatala. Anathiridwa madzi 3 koloko. Anapezeka kuti kuchipatala anapita naye 8 pm. Kuchipatala kuona ndi munthu wavulala kwambiri. Sizinaliso zabwino. Video yake ndiyo sindingayipange share. Mene wavulalira chifukwa chonena kuti akhoza kungoyichosa ndi video yonse. It's too graphic. Munthu waonongekeratu wapya akanika ndi kusuntha bwinobwino komwe kuti waonongeka moyo wake wonse sadzakhalanso bwinobwino. Nde ali kuchipatala koma nkhani yapita ku polisi akamugwira Choma uja amutsekera. Amapempha bail, abale yake anamulipirira maloya chani, koma jaji wanena kuti there's no way angamutuluse. Kumene anafuna kunali kupha munthu ndi attempted murder, ndipo munthu wa attempted murder sangatuluke pa bail chifukwa choti chilango chake either chikhala life sentence kapena imfa imene chifukwa wamupha nzake, wamuonongeratu zochita kuchititsa mantha. Imeneyo ndiyo yomwe kuchitika ku Nigeria. Akudikirira kuti akalowe court milandu, koma Victoria yo akadali mchipatala zosakhala bwino kuti kaya achira kaya sachira koma sali bwinoyi. Izo nde zomwe zikuchitika penanso manyumba mwa anthu kumaopamo, komanso kuchita chiwembu munthu kumakhala kudzipha kumene. Iyo ndi manena nthawi zonse kunena kuti pali zinthu zino mapanga ine anga maona ngati kuti uyu ndikuthana naye, koma makhalanso kuti at the same time wadzipweteka wekha. Zichamanena kuti ukamakumbira anzawo dzenje udzikumbaso lako chifukwa choti mapeto yake umapezeka kuti ukudzipha ndiwe wemwe. Zithunzi za Choma ndi Shadrack sanazitulutse. Zikomo kwambiri.